So mal. 10-mal gestorben. Jetzt schaff ich nix mehr. Kontrollturm. Wer hat den jetzt? Oh. Er schmeißt Granaten. Ja, du Hund. Mit mir hast du net gerechnet. Das war allerdings mein fünfter Kill. Immerhin. Hey. Oh Gott, ich bin schwer verwundet. Aber ich leb noch. Wow. Eine Granate. Ich hab en. So grad noch, gell? Verwundet. Scheiße. Das war einer zu viel. Geh ma da vora. Ja, sag mal, jetzt bin ich da hinten. Jetzt lauf ma. Da mal. Was ist das da hinten? Die Baracken, ha? Oh Gott. Aber du Schwein. Weiter noch schöner. Spazieren von dem Krieg. Gibt's denn sowas? Schau mal. Der Johnny Boy. Wart mal, jetzt komm ich. Dann schieß ich ihn runter. Der Johnny Boy. Leg nochmal. Ja gut. Einer zu viel. Doktor Nagelfahr, da bin ich durchlöchert. Aber gar nicht so schlecht, oder? Acht hab ich erschossen. Am besten, ich geh innen durch, oder? Meine gesünder. Dann sehen se mich nicht gleich. Halt nochmal. Oh, mitten am Feld. Ja, wo sind die? Oh Gott, da sind se. Schnell weg da. Da, Hund da. Wieso? Der lebt immer noch. Schau mal, der noch, wie er läuft. Schon dreimal getroffen. Jetzt hat's ihn. Ja, warte mal. Mit Zielfernrohr. Da hab ich einen Sniper. So mal. Jetzt brauch ich grad noch einen Gegner. Oh, ins Bein geschossen. Ja, wo sind die? Ja, gut. Han den Sniper aber net lang frei gehabt, gell? Ja, wo bin ich jetzt? Ja, schau mer das an. Im Müllcontainer. Da seid ihr wahnsinnig. Jetzt laufen mer. Moment. Dort bin ich. Ja gut, noch 100. Nein! Ich hab ihn verwundet. Ja, sag einmal. Schau mer das an. Da vorn möcht ich spawnen und da mitten in der Wildnis komm ich raus. Geh gleich da um. Allerdings sind meine Überlebenschancen da draußen sehr gering, gell? Oh Gott, da sieht mich jeder. Jeder Blinde sieht mich da. Wo sind sie schon? Ja gut. Ich hab's eh gesagt. Da stehen meine Chancen gering. Ja, wart einmal. Jetzt fahren wir mit dem Mountainbike. Ja gut. Es ist nicht unbedingt ein Mountainbike. Quer übers Flugfeld. Das fällt gar nicht auf. Das ist ein Sniper da hinten. Das merk ich gleich. Also, wenn's mich vom Radl runnerhaut, dann war's ein Sniper. Geh weiter. Tritt ein in die Pedale. Ja, da kommt einer. Da hat sich gar verschiedene Deppen. Der gehört zu mir. Aber zwei hab ich umgebracht. Haben wir 10. Keine Panik, Kumpel. Bin auf deiner Seite. Ja, schau mer mal. Was hat denn der für ein Ballermann? Da bist du wahnsinnig. Ja, passen. Bin verwundet und tot. Wow. Hat der da durchgeschossen, ha? Jetzt bin ich wieder da draußen. Ja, Kruzifix. Mit dem Acker. Achso, ja, da. Hätt ich schon gemeint. Ja, was war denn das jetzt? Ja, sag mal. Wer hat mich da erschossen? Ach so. Jetzt gehen wir. Ja, warte mal. Ein Luftabwehrgeschütz. Ich seh grad nix. Ja, und jetzt? Ja, das Ding is leer. Ja, sag einmal. Ein so ein Graffi. Hätt ich gemeint, ich kann da ein bissel Flugzeuge runnerschießen. Dem war nicht so. Ja, scheiße. Muss ich da mal rennen. Hilft nix. Geh ich gleich do mi. Do kennen se mich wenigstens gleich erschießen. Schau dir mal. Ein tollkühner Held. Oh Gott, des schaff ich net ummi. Bin aus der Puste. Ich brauch mehr Wodka. Wieso mal? War das eine Kugel, ha? Alter, fahr ich um. Ich hab ihn mehrfach verwundet, aber er stirbt net. Es war ein Terminator. Oh, den hab ich. Wow. Muss do ummi. Was hat der für eine Knarre gehabt? Wow, schön, ein Bunker. Ach so, ja, und den erschossen. Freunde, komm jetzt. Oh Gott, wohin? Panik! Eine da. Ich versteck mich im Scheißhaus. Eine Granate. So mal. Da fliegen grad die Granaten. Wer ist das da? Ah, der gehört zu mir. Ja gut. Das war der Ami. 11 erschossen. Ja, sag mal. Er lässt mich da drüben spawnen. Die Party steigt da drüben. Er stürzt ab, schön. Dieser Flugweltmeister. Von wo schießen die? Von da erinnert. Oh, das ist ein Greyhound, hä? Mir scheißegal, wer mir vor die Linse kommt. Es wird alles durchlöchert. Bin ich da erinnert. Ja, um Gottes Willen. Jetzt bin ich in der Falle, schön. Da komm ich nimmer raus. Zumindest nicht senkrecht. Ach so, das ist gar keiner. Hab mich getäuscht. Ey, Domi. Bissje obern, gell? Ja, gut. Jetzt hat mir einen Sieg. Scheiße, wo geh ich hin? Domi. Und jetzt lauf ich. Wo lauf ich hin? Domi. Wieder mal, gell? Quer über den Flugplatz. Aber ich befürchte, die Amerikaner werden das Spiel gewinnen. Uffbassen, gell? Net, dass mi einer verfolgt. Okay, Buam, sprinten. Gleich komm ich ummi. 40 Meter noch. Wow. Das war eine Bombe. Das ist schon. Ach so, der gehört zu mir. Oh, der lebt noch. Ja, bin ich fit? Schon, oder? Jetzt war ich fit, jetzt bin ich tot. War leider nix. Moment einmal. Gehn ma da um. So, mal. Ein Ami, oder? Wie gesagt, die Amis und die Russen schauen relativ gleich aus. Da muss ma zweimal hinschauen. Hey. Ja, schön. Der Barackenkönig. Ja, bin ich da herum. Am Präsentierteller. Was hab ich da? Da sieht mich jeder Trottel. Wie ist es da? Ach so. Er gehört da zu mir. Ja, wo schießt denn der schon? Ich hab die Ratte erledigt. Und wir? Wow. Schnell mit da. Ja gut. Jetzt bin ich gegen die Tür gelaufen. Eine geschafft hab ich's nimmer.